me ungil kebesengei, e tiang a Meang el Chais. Tia el mo merek el sandei a Meang el Chais a mlo er ngii me a Olkeriil el uluuchais el uaseng ng mo dibus el kmeed er a edei el buil, me chelecha el taem e a TMC a osiik er a beches el chad el me chad er a news. Ng di ngak a melemolem el meruul er a Meang el Chais el di mle kmo bo el kldmokl a ngar er ngii a kmal ungil redil el mo chad er a news a ki dirk kora olengit er ngii me ng mengetmokl er ngii me ng sebechem el mei. Me a le uaisei sel kot el Meang el Chais er chelecha el mlo merek el sandei a mla er ngii a kmal mle techerbesul el accident el mla er a beluu er a Beliliou. Ng ngar er ngii a reteru el redil me a teru el sechal el mla er a sidosia e mlo kab er a ta el tulmekall er a beluu er a Beliliou me a mle speedo. E mlo kab e mlo diak el sebechir el omermei a kab me te tmuu er a Oreor me ng subechir a kerrekar me a mlirir a kmal mlo meringel el metemall. E a reteru er tir a kmal di silebek a terir, e a ta a kmal smecher er a hospital, ng di tang a kmal mle ungil. Me ng a report er a blil a bulis a dirkak el sal mo ulterekokl el uasei tirka te kmal ngar er a mle ultim el speedo, ng di doltirakl er a chais el mla er a rechad er a Beliliou el uasei a ta er tirka el buik a mla er ngii a tansiobi er ngii er a bekord eru el klebesei er uriul. Me ng dimlak el bo er a tansiobi, ng di milemolem er ngii e accident el mad. A dirrek el ta er a Meang el Chais a ngike el merael el buik a Imeong Hilbrum. Ngkang a tilobed er a simbung el uaseng ngka a mle test el positive sel kerrekeriil el mlo er ngii a uaseng ng kirem el ngar er a test er a kot er ureor me a ongedei me a Sebadong er a bek el sandei, e a positive e ng metemall a tia el adjustment el ngar er ngii, le ng mle kora klou a rrodech el kirel el uaseng ngka a mle kebekakl a belsel. A mle test el positive er a clinic me kede milsa a Olbiil er a Kelulau el mlo mesaod er ngii, ng di chelecha el taem e ng buik a chelsimer. E mengiil er a kerrekeriil er ngii el mo er ngii er a ulebengelel a ongeuid el buil el uaseng ngkang me a ngerang. Ng di omoltirakl er sel news er a sel judgment er ngii, e ng kirel di millecha e mo chelsimer. Ng dimlak a, e a lebo el chelsimer e ng eim el rak. Ng di, ng dirk sebechel el mo er a rehabilitation me a rokui el tir a mengedmokl er ngii el kirel. Dirrek el ta er a Meang el Chais a ta er a chisel aika el tekoi er a klekangkodang er a beluu er a Belau. Oltirakl er a chais el tilobed er sel mlo merek el sandei, te uasei a tekoi er a tourism er a beluu er a Hong Kong me a Sina el mei er a beluu er a Belau a mo meloched. Di doltirakl er a tekingel a PVA e ng uasei alta ng mei er eou a uchul er a retourist, ng di ngar er bab a revenue er a beluu er a Belau le ng klou a ungil, klou a spending er tir. Me ng kede nguu a simbung a uluuchais er a uldesuel a president el uasei sel uldasu el uasei kede mo er a high quality tourism a oureor. E tia el omes er ngii el diak el sal meseked a beluad, e klou a revenue er a tourist er a beluu. Dirrek el doltirakl er a osisiu el chisel a tekoi er a klekangkodang, e a Minister Sengebau me a beches el director er a Bureau of Tourism el Kevin Mesebeluu a mla er a press er a president e ouchais el uaseng ng diak el sal ochur a derurt er ngii. Ng diak el tekoi er a udoud, ng tekoi er a, ng diak el high end tourism, ng high quality tourism. Tirke el lemei er a Belau e ng sorir el uasei el mla mengetmokl er a obis er a president me el uasei kede mo pledge, kede me, tirke el tourist el lemei te subedid el uasei ng diak ki mo er a, de mo melilt a oruer e ki metemall a ngerang me a ngerang. Tirke kid a tourist el kid a soad. E a president er chelecha el sandei a dilu el uasei tia el ngelsengesel a tourist er a beluu er a Belau el merael el mo er eou, tiang a deluut el meltii el mo ungil el mei er a rechad er a Belau. A tekoi er a klekangkodang a kmal dirk oltirakl er sel policy er a kabelment er a Belau el uasei ng high end, high quality tourism. Dirrek el doltirakl er a osisiu el tekoi er a tekoi er a tourism e ngike el chad el mla er a Olbiil er a Kelulau el omtechei er a rechad er a Sina el ngar er a Belau a dilu el uasei kede bo diak a tourist er a Sina el mei er a Belau e le ng diak a diplomatic relationship er kid. Te kmo el uaisei e a ambassador me a flight a mo cancel. Mo diak a skoki er a delongelel a Sina, Hong Kong me a Macau el mei er a beluu er a Belau. Me ng belkul a se ng mo er eou a tekoi er a tourist er a ikel kuk di teblo el beluu. Di doltirakl a tekingel a ambassador er kid er a di mei a Olkeriil el uasei ng kired el mo ta rengud e tibir a chimo el tekoi el el doba el oldechelakl er a beluu er a Sina. Le ng diak, kid a mera, kid a oumera er a beluu er a Taiwan, le ng kede oumera er a democracy. Kede oumera er a democratic system. Diak doumera er a beluu er a Sina, kede oumera er a beluu er a Taiwan, me ng kired el osiik er a cheldechuul e kede obang el counteract er a beluu er a Sina. Le kid a oumera el uasei kid me a Taiwan a ngar er a osisiu el system, democratic system. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a sel ngar er ngii sel GT. A GT Group tirke el chad er a Malaysia el mla er tia er a bekord 2 el rak me a derengel er a mla me mong. E tirke a ultebedii a uldesuir el ngar er a YouTube el uasei a ki mo mebii Belau el mo ungil beluu. Te sorir el mo er ngii a bank er tir, ng sorir el mo er ngii a hotel er tir, ng betok a plans er tir, me a Meang el Chais a mlo check er tir a lebong e tirka a mla er ngii a siasing er tir me a president er a beluu er a Belau me a agreement el bla lsain er ngii tir me a rechad er a Belau el uasei te mo olengeseu er a Belau el mengedmokl er a develop er a Belau el mo ungil beluu. Tirke kid el group a mle er a Belau, me a lechub e te ngar er a Belau er chelecha el taem. Doltirakl er a chais el mle er a Meang el Chais e te uasei tirka kid, tirka el osisiu el chad el mle donate a ikel GT telephone. Kede remember er a bekord ngar er a 2 el rak er a mla me mong e ng mla er ngii a omerusel a dengua el GT. Me tirka kid el osisiu el chad er a Singapore or Malaysia. Me a Malaysia, Singapore, Malaysia. A ngar er a Belau er chelecha el taem el dirrek el dirk olengeseu er kid el mengedmokl er a tekoi er a klekangkodang er a beluu er a Belau. A ta er a Meang el Chais a tirke el cheldebechellel a beluu er Oreor, ngar er ngii a rechad er a Koror State Planning Commission, ngar er ngii a rechad er a Public Work er Oreor, ngar er ngii a rechad er a Legislature er Oreor, ngar er ngii a ngike el merreder er a ranger er a beluu er Oreor. A mlo dmak e mlo er a Maldives. Tirka a mlo er a Maldives el mo omes er a teletelel a high-end tourism er a beluu er a Maldives. Doltirakl er a chais el tilobed er tia Belau, e tirkang a mle tilobed el omtechei er a kabelment er Oreor el okiak er a Four Season. A Four Season a ta er a cheldebechelir a rechad el tir a semeriar el invest a udoud er a ikel undeveloped beluu. Ng ua el kora potential investor er a beluu er a Belau, doltirakl er a chais e se tirka a semeriar el me mekedechor er a hotel er a beluu er a Belau, high end. Me te ngiltiterir a rechad er a kabelment er Oreor el mei, ngiltiterir el mong, e harau er tir e te mo er a Maldives, te mle check er a Maldives, e mla lmuut el mei. Me ng locha mo er ngii a ungil el uldasu er a kabelment er Oreor el kirel a tia el domerolir a rechad er a Ngerchelong, a rechad er a Ngerchelong, a rechad er a kabelment er Oreor el mo mengedmokl er a Belau el mo er a high end tourism. Dirrek el ta er a Meang el Chais e a Vice President er a beluu er a Belau, Oilouch, me a Minister er a State el Rechucher, a mlo er a Guam er chelecha el Sunday, me a cheldecheduch er tir me a kabelment er a Merikel el kirel a sel dedu el uasei JCM, Joint Communication Meeting er a delongelel Belau me a Guam el smaod a ikel bebil er a tekoi el ngar er ngii er a compact el kired el bek el tela el rak, e kede kuk mo kldibel a cheldecheduch. Kid a medengei el uasei a kabelment er a Merikel a mla appropriate er a udoud el mei er a, mla kongei er a sel compact, mla mo tekoi me a doltirakl er a president e ng uasei chelecha el ongeteruich el buil e ngii a mo omuchel a sel compact fund me a ikel rokui el agreement el ngar er sel compact tool me take effect er a kabelment er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a rechad er a Belau a mlo dmak el rokui e chudelii 50 el telael, 50,000. El mo olengeseu er tirke el tir a miltemall er a elb el chad er a Siabal me a kleald el tia el mlo merek el buil. Chelecha el buil er a uchelel. TMC dirrek el kmal mereng a sulel a obis er a president me a rechad el mlo dmak e chudelii 50 el telael el odureklii el mo olengeseu er a rechad er a Siabal. Te uasei, alta ng diak el sal tekoi er a udoud, ng di ng tekoi er a klausechelei, me ng sel bo er ngii a victim er a ikel ta er a beluu, a beluu er a Belau a mo odersii. Dirrek el ta er a Meang el Chais e a president er a beluu er a Belau a tilobed a tekingel el uasei ng mo omuchel a tekoi er a solar energy er chelecha el mei el December. Tia mle tekoi er a uldasu el tilobed er a Olbiil er a Kelulau, e kede mesaod er ngii el mo president a uase chelecha el mei el ongeteruich me a ongeru el buil, e ngii a mo omuchel a urerel a solar energy. Ngar er ngii a chutem er a kabelment el ngar er a Nekem, me a chutem er a kabelment el ngar er a Irrai. Te mo start er a ikakid e mengedmokl er ngii me ng locha mo sebechel el iasui a dengki er kid el chad er a Belau. Kede oitii a cheluch e mo er a sils. Oltirakl er a chais me a report er a tia el uldasu er a ua lekot el omuchel el mei er chelechang, e a Belau a ta er a ikel beluu el ngar er a eungel a sils el ungil a rolel a solar energy er ngii. Me ng sel uchelel a uldasu a uase by year 2020, e a Belau a lsal kesang ngar er a okolem el ongokoang, okolem el basent er ngii a mla mo er a solar energy. Dirrek el ta er a meang el chais e a ngar er ngii a chad er a Bangladesh. A ngklel a Zakir Khair. Ngka a mlo taut er a human trafficking. Me ng mlo kelebus el 25 el rak. Human trafficking, tirke el chad el lochoid a babilngir a rebebil er a chad e mei me te ouslave er tir me a lechub e te iaksok er tir a tekoi e mei me ng diak el kudmeklii sei kid el osisiu el tekoi el tir a di mirruul er ngii. Me a doltirakl er a chais e sel lengar er a belurir tirka kid el chad er a Bangladesh, e te mo er a demal ngka kid el Mister Khair, e harau er ngii er a eoang me a lechub e ng elolem el tela kluk, e te iaksok er tir el uase a bo er a Belau, e ng mo er ngii a ududir, e mo er ngii a ududir, e aike el rokui el klengeltengat el tekoi er a employment a bla el iaksok a Khair. Engdi a lemei er a Belau, a kid tia el di omes er tir el di ngar er a mesa e di mera el uleblii. Osiik a ureor. Tirke a mlo dmak a rebebil er tir, otuteklii a Khair. A kabelment a mle sentence er ngii me ng mo kelebus el 25 el rak. Di sel doltirakl er sel judgment er a kerrekeriil, e ng uase a lesurb er a one third er sel judgment, 8 years, e ng kede deport er ngii me ng mo diak el lmuut el mer tia er a beluu er a Belau. A ta er a meang el chais a tirke el chad er a board er a PPUC. Kid a mle medengelii a Olbiil er a Kelulau el tilobed a mesisiich el babilngir el mo er a chairman er a board el uase ka bai kirem el mo merek el chad er a board. A uriul er isei e ng dimlak a mekedmokl. Ng bai te mlo dmak a rechad er a board e reorganize, le ng doltirakl er a llechul a board er a PPUC, ng bek el rak el kuk bo kldibel e osiik er a mo beches el chairman er tir. Me chelecha el taem e te mlo ngiltii a chairman er a board er a PPUC, el Mister Gregorio Toro. Doltirakl er a chais el tilobed er a simbung e a Sam Masang a mle chairman, e mo diak el chairman, a private businessman. A Gregorio director er sel solar energy, e director, e mla chairman er a, e director er a board of director er a PPUC, e Ngiraibai er a beluu er a Ngiwal. Dirrek el doltirakl er a chais e a ta er a member a Hayden. A Hayden a dirrek el oureor er a government, a oureor er a hospital. Di oureor er a government, e chad er a board. Dirrek el doltirakl er a chais e ngike el ta er a chad er a board el Brian Melairei. A director er a Public Work, e director er a CIP, e board of director er a PPUC. Me aike kuk di bebil er a meang el chais el kirel, e te mlo dmak el rokui e diak el renew er a contract er a Kione Isechal. Kione Isechal a dodengelii el meketeketang el GM er a PPUC, betok a urerel el kldmokl el me lmuut er chelechang. E hire er a chad er a Merikel. A Kione a mlo merek e a PPUC a hire er a chad er a Merikel. Me aki mlo mengetiit er ngii el uase ngera mla er ngii. E a doltirakl er a chais e a se er a bo lomelateng er tirke el rokui el chad el mle apply, ng ngar er ngii a tedei el chad er a Belau me a ta el chad er a Ngebard. E ngike el kot el mle ungil a teng er tir er a delongelel a evaluation er a rechad er a board a Mister Isechal. Ongerung, ngike kid el buik er a Ngiwal el retired soldau, Masayos. Ongedei, ngika kid el chad er a Merikel, ongeuang a, ng diak kudengei a ngklel, te mle teua. Di uriul er a bo lsengkio, e ng mlo choit a teng er a application, e le a di mlo er ngii a sorir me a chetirir, se diak ki modengelii, ng di a Kione a mlo merek, e ngike el chad er a Merikel a milengilt el mo beches el GM er a PPUC. Di doltirakl er a chais e ngika kid el osisiu el chad A blal file er ngii a PPUC er a ngar er a 2004, 2005, 2006. Ng di ngka mla ta el oureor er tia el PPUC er a ngar er a mong, e te bak er ngii. Me ng di chais me aki meskemiu el uasei a chad el mo ngerachel er a PPUC a bla debak er ngii e lmuut el mo hire er ngii. Dirrek el ta er a kmal meang el chais a tirke el hamlet legislator er a beluu er a Ngerchelong a di unopposed. A sengkio er a Ngerchelong a di delongelir a regovernor. E tirke el mo hamlet a oumesingd er tir a unopposed. Ng diak dodengei le Ngerchelong a ngar er a record el kau tia el unopposed e ng dmeu a write-in er a mle ngii el win er a sengkio. Aki kora di ouchais el uasei sei kid a teletelel a government er a Ngerchelong el merael mei. A ta er a mo er ngii a sengkio er ngii el beluu er chelecha el rak a beluu er a Ngiwal. Ng ngar er ngii a kleuid el kingall er a beluu er a Ngiwal el mo up for election. E me lmuut er chelechang e te 16 el chad a mla locha ngklel el mo er sel sengkio. Me aikei a kuk chisel a kabelment er kid me a beluu er a Belau el rokir, e dirrek el sel kuk doltirakl er a chisel a Olympic. E a kot e a beluu er a Belau er chelecha el sils a doltirakl er a news e ng osisiu me a beluu er a Guam. Te 27 a gold er tir, me a Guam 27 a gold er tir. E a beluu er a Marshall a mle ongeim, e a lebo er ngii a omengid el deel, e ng di mle elite me a lluich el medal el gold. Ng di mle kiu el mo 28. Ng di a doltirakl er a chisel Olympic, e a rengalek er a bimbong a ngar er ngii er chelecha el taem, elii, me a klukuk. Ng di sel debo er a bo labei el Olympic, aike el rokui el gold er a bimbong a dirk ngar er a rechad er a Belau. Me a doltirakl er a record e domes el bedul uchei a beluu er a Belau a mo kot er tia el Olympic el ngar er ngii er a beluu er a. Me ng uaisei e ng di mla er ngii a chimo el buik er a Nauru. Ngka se er a lengar er ngii a Olympic er a bo labei e ng mle 16 a rekil. Me a doltirakl er a 15 a rekil, me a doltirakl er a record e ng dimlak el sebechel el mo omtechei er a Nauru le ng sorir a bo el 15 a rekil a chad el bo er a Olympic. Se ng ngar er a llechul Olympic a doltirakl er a chais. Me ng mlo er a training er a Finland. E se er a lluut uriul e ng di mla er a Finland e di mla er a skoki el mei er a beluulechab. E a lebo er a beluulechab e te kmo er ngii el uasei ng diak a team er a beluam. Ng di belual a kilengei er ngii el uasei e di mo one man team. E me kom. Ngke kid el buik er a Nauru a ngilai a teblo el gold, a teblo el silver, me a chimo el bronze. Ng kuk betok a medal er ngii er a Kiribati me a Kosrae. Me ng doltirakl er a chais e ng kirel klou el chetengakl el mo er a beluu a Nauru el di mle one el chad a omtechei er ngii e ng mla betok el medal er a. Aikei a kuk chisel a Olympic, e kid a mengiil er sel kmal final, le ng a rebuik er a Belau el mlo er a track and field a locha di mlo kot er a 4x1, te mlo kot er a 200, e mlo ngerung er a 100. Ng di a doltirakl er a aika kid el news e te, kede oumera el uasei a Belau sel bo lemerek tia el Olympic er a beluulechab, e kede mo kot. Bsa chetengakl a rechad el oumera. Aikei a kora beches el meang el chais el kbiltik, e a lak kora omes el uasei ng dirk ngar er ngii, ng diak. Me ak di me lmuut er chelechang e mereng a suliu el mo sebechemiu el kuk tune in el mei er a TMC. E ouchais er kemiu el uasei ng mle betok a mondai er a TMC er a tia el merekong el ta el rak. Dengua el mei er kemam el rokui e uasei ng mekngit a oto er a TMC, mekngit a osenged er a TMC, ng bechachau a sound. Me ak bai di lmuut el chemat er a rechad er a PNCC le te mla kudmeklii me om tune in el mo er a channel 38 e ng di ua om tune in el mo er a channel 8. Ng di osisiu a quality er a. E kemam a melemolem el osiik a rolel e tia el TMC a, me tia el meang el chais a mo ungil el kldmokl el kirir a rechad er a Belau. Ak lmuut el kmo, a Olkeriil a mo er a kemanget el mo merael el mo er a training, ng ngar er ngii a kmal ungil el redil el ki bo introduce er ngii. Aki mo introduce er ngii er a chelecha el mei el Sunday. Me ng mo er ngii a beches el kldemek. E ngak a di oumera er a mechut er a ulak. Sel bo er ngii a ungil el mei me te er ngak e ngak a slide down. Kom kmal mesulang e mechikung, e sei a meang el chais, a doltirakl er a Olkeriil e a chais a merael.